Kungi naku ni ati nyuma ya mutino jwa mwanki juria jwatiirire ploti ijiri ciite Jumapili ya tariki 15, nindi mwekuru mwene nyumba iria mwanki jwambiririe na ichumiritie kwaririe karikari. Nolotete borithi akiuga ibo bamwikire mpini na bari o muthikira ari ubaira na atiite ankanitie gas nontu gwikio ari kwambiriria kurua. Iromba riake nindi ni kia IPOA kuthuuja ikarikari kenda maabithaa ba borithi bara bamugwatire bakethira bakithiatwa ni njara ya watho ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Nicholas Chabari. Asikari baraja utuku, bakuja baya kintu thaa 5:30, bagwata mwarura bamukururia ai mbaeni. Abera, "Ka ncoke mpinge nyumba," barea, baraita nwe. Nibo batumite acara iu kuma, nontu bakuthathara muntu, bakairia muntu aitayarisa, aoria, ainga kinya nyumba, bamuthaya kaiyite kaya korwanite. Ubu ibu ukuji bwarutagwa ni akari ba tauni ya Maili Ithatu, ntugu ya Jumapili tariki 15, nyuma ya mwanki gukira utugu bwa gukia Jumapili ino, na kubithia nyumba cia mitaa yiri, nyuma ya mwari umwe kumenyekana ta Glory Gaki kugwatwa ni maabitha ba ukaria, na atiga ngasi igiakana nyumba, nyumba yatigirwe yagwata mwanki na yatigira ikirite asara inene. Indi bakiromba ucunkuni buthi na mbere na kuruthika kiri maabitha baba, wamwe na utethio na bukuruthika kiri antu baba baringithikire ni mwanki uju. Ndete kuruga chai, bekwa ba brush, bekira mitungi, bekira nchobi yakwa ngarine, baita nio. Na ndikwona kwa gukuya, ndabera kwa gukuya, bambire, "Hapo si kwako kunachomeka." Ndabera, "Hapo ni kwangu, nontu indatite gas riko, ina rui rwa ikombe biili." Ndabera kwa gukuya na bari o ng'uluki bendelea uni still gwita uni. Na ntuku inya nteyere ntuku iu bandarire cell. Ndikurara cell ruyu, bandukiria na batambire the reason why bantu bandukiria. Bambira report on Wednesday. Mbiye, ndaboria nontu bandukiria, bambira ka mbaitwe. Ndaora nkeya, nkeyera bi ndawatiria, ndabangwete abio. Indi uni nkuromba thirikari nene ingilie ki IPOA na askari ba Muringene baukirwe hatua. Kethira ti borisi, acaretie kioneka nontu indabere ba release mbite nkaurie stima na gas baria. Nkuromba thirikari yetu iria nene, elweli askari baba baina mantu ya tibui ya kwithirwa batina ubinadamu. Baikuria hatua iria ikwana. Nontu mea, mantu baba bethiri mantu ya kiunyama sana. Hawana utu. Kwethirwa bari na muntu, bakilweli sister utha ira bera kwina ngasi ndathia nyumba. Baketa, bakayukia hatua, bamucokia nyetha imanda ari nio. Na batirwe musikiza. Nyetha iro baria abuthithie babatirwe musikiza. Muntu ena right kuthikirwa nyetha ni ati athithitie ndene ya Kenya. Bungi nabuo, ngavana etu natulwirie na ritho rietha, mbeca ciethwa citethacia antu baria barona mathina ciiyenjie kiri baatui. Kenda ibindiwa kuuma kiri uuni nyumba ekwa, na akombori baba bakomborete. Kuma Maili Ithatu Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.